Hello viewers, aji bi notun video te sob manu welcome kuri ase dei. Aji laga video tu hoile tu Longjang bosti laga rasta te mati girise. Etu olop update dibo. Etu mati gira tu hoile tu ek hapta nisna hoi jaise. Aro tai khan Mokokchung ja laga rasta te mati giri kena ase. To etu jai kena sabo. Mati tu pilai ase etia. To ketia khotom hobo aro kineka kam kuri ase etu khan jai kena olop apni khan logot te bi dikhabo. Tai khan etu rasta te gari tu bishi birai. Bosti te ghor manu khan sati khan log kuribole ahe, office laga kam jai Mokokchung te. Aro nijor ki ki kam bishi ase. Gari tu town te ekta colony te birai nisna bishi birai. Hoile bi etia tu rasta bia howa para mati gira para kun bi nibirai. Etu jaile tu log kuribo age te. To osor te jai kena moi dikhabo. Ketia khulibo, kam kene kuri ase, etu khan olop osor te jai kena dikhabo de. Cho. Cho. Jaga tu pahunchise de. JCB bi kam kuri ase. Etia olop rest kuri ase naki. Driver logot te hudi sabo. Bare ba. Mati gira to sob manu khobor to huni kena thakibo. Mati girise koina to khobor to huni kena thakibo, hoile bi kene girise to olop dikhabo. Rasta to etu ase. Longjang rasta para aha rasta to etu ase. Aro mati gira to hoile to ekdum upor para gira ase etu. Cho. Moi olop bhal para dikhabole kosis kuribo de. Mati to girise de. Cho. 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 Moi olop. Oh, driver sahab. Oh, sorry na. Kam to kuri ase na? Hoi, hoi. Olop jor para koile ba. Ai. Etu clear kuribole kiman din lagibo? Etu 2 din, 3 din to lagibo niki? Kam dangor ase na? Kam to upor para ahi kena, apni khan bi sai ase, upor para dangor ahi ase. Bamboo khan sob tani na ahi ase na. Etu 2 din para etia khara kurina kuri ase de. Oh, kiman din kurise koa? 2 din? Hoi, 2 din. Kali aro aji na? Hoi. Aro 2 din, 3 din to lagibo pare. Ekla na? Ekla, ekla. Oh. Takan etu rasta te gari to hodai din bera to bishi. Bera to bishi bera. Bosti dangor ase na? Hoile bi both side te aji to block kurina ase. Oh. Gari disturbance hobo para kam kuri na. Hoi, hoi. Longpa junction aro Longjang junction. Hoi. Aro takan to kotha bi mane to. Ekdum understanding ase. Understanding ase. Bhal ase. Nohole to taratari bera ase, emergency bera ase koina ekta gari par kuri chole to apni nijom te 5 minute, 10 minute to rukhi na. Rukhi, rukhi, hoi. To gari 100 bera chole to milile to 4 ghonta, 3 ghonta to hoi jabo. Hoi, loss khai. To public para enika understanding kora to bishi bhal. Hoi, etu public bi understanding ase, aro council chairman khan para mon di kena na. Hoi, hoi. Longjang council chairman aro Longpa. Hoi, hoi. Tahan para milai di kena rasta to block kurina rakhi di ase. To etu bhal para kam kuri ase. Hoi, hoi. Apuni bi khushi para kuri ase na? Ekdum bhal. Hoi. Ami enika ase to, moi to pachi na, manu ke bishi. Etu hobo lage. Hospitality bishi bhal. To takan Longjang bosti para Mokokchung ja laga rasta ase to, takan bi berai. Hoile bi mati to hoile ami khan Longpa laga ase to etu. Acha, acha. To ami khan council bi eni bhal kam hi kuri ase na. Ekdum bhal. Ekdum mohan mondur dia na. Actually gari rukhai dia para. Aji aro kali na. To nimite olop kam to polai ase. Nohole to gari chari thakile to etu ek hapta te bi khotom nahobo. Landslide dangor hisab te to. Yes. Mati girise to, etu to hunise huna to. Hoile bi eman dangor girise huna to najane to. To sob manu khobor to huni na thakibo, hoile bi jaga te ahina dikha to manu bi khushi pai na. Aro kobo hoile to takan Longjang bosti khan to hoile to bosti dangor ase. Kohima Dimapur para bi bosti te ahi thake, ghor manu log kuribole, ma baba log kuribole na. To etu rasta clear hoisele to ahibole paribo takan bi. To khobor huna nisina takan bi sabole mon jai thakibo. Etu para ahi kena olop dikhai ase de etu. Cho. Koila bi olai ase de. Oh, koila? Hoi. Aro JCB pura mati pila toh eneka pila. Aro cho, olop bhal para dikhabo. Pani bi nodi nishina jai ase de. Aro mati toh jabole chance ase etu. Moi bi olop bhoi lagise. Cho. Cho. Etu khan ase de. Cho. Aro kunba aha jua manu khan Assam para ahise naki, taikhan bi basi jaise etia. Prosong din toh hoile toh jabo parise na mane na. Aji toh naparibo toh. Ami khan bosti par kurina jabo lage. Longpa. Rasta toh ekdum bhal ase. Etu Longchang bosti khan bi tate para birai, ami khan laga bosti rasta para. Driver sahab, kotha kura piche te nimite bishi khushi paise de. Aro mon di kena kore. Apuni mon di kena kore, apuni khan aram para berabo paribo. Hoi. Etia tai khan jabole olop koshish kuri dia, cycle jabole. Ekta scooter te tai khan tension kuri nai. Mokokchung na? Mokokchung jabole. Mokokchung jabole apuni khan. Assam gari khedabole ase. Oh, jo, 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 jo. Mokokchung pahunchibo aro Assam laga gari khede. Oh, yate. Yate laga ase. Oh. Moi bi etu olop video banabo kena aha. Sob manu khobor toh huni choli kena mati girise etu. Sabole mon jai thakibo na. Apuni khan koba bhal ase, driver toh bhal ase. Nohole toh risk kura time ase tai. To aji laga video toh imane hobo de. Chalo. Etia toh rasta block ase de. Etu para bypass ami khan Longpa bosti te jai kena jabo lage. Tuli ja khan bi, Killing Mena, Sama, Longchang ja khan bi. Ami khan emergency ase koina ja time te kam kura manu toh rukhibo diye na. To 100 manu birai sile toh etu milai sile toh 3 ghonta 4 ghonta toh olabo. To kam toh najabo. To ami khan etu thik bypass Longpa bosti laga rasta para biraile toh rasta toh 2 din 3 din toh clear kuribole paribo koise driver para koa toh. To. Driver toh ekdum mon di kena kore. Ekdum mon di kena. Driver bi bishi bhal manu ase toh. Etu karne mile rasta emergency clear kuri dia. Etu scooter jabole paribo.